Vamos a prender el modo de servicio para esta lavadora Electrolux. Entonces lo que primero debemos hacer es el dial, llevarlo a la posición muy sucio. Allá queda en la posición muy sucio. Después le damos encendido y cuando le damos encendido tenemos 10 segundos para oprimir estos dos botones, tiempo de secado y inicio durante 3 segundos. Entonces vamos a hacerlo. Lo prendemos y oprimimos los dos botones. Apenas ingresa, ya estamos en el modo de servicio.